Khulumka jotono no ani channel o hingkai tomung no noro ani channel no subscribe khlaio khulumka hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tai online information related videos sanamo hingkai pai tini kaisa ketal job advertisement ailenai obong kha RMRCNE ni bkhak tei rijak khanai di oromo temporary on contract basic singnai hingkai omo north east region o jaga talangjanai temporary contract basic DHR founded scheme na dior sajaka goro sajaka na establishment of model rural health research unit in the state of Tripura being na dior sajaka na di tam talangjanai na di na dior scientist medical talangjanai Tripura oro post tongan reserve kaisa no engkam to qualification tonglak na engka ang je qualification tongman no pona ang norok no discuss khlaina norok tomung no interested tongkai apply khlai di engka oro sajaka nai di name of the contract position oro data entry operator Tripura o data entry operator talangjangnai oro khoroksa no talangjangnai nai di oro class 12 pass hayake intermediate pass in science subject with 55% mark nangnai and 1 year diploma in computer obo nangnai nai di omo 28 ni se gobang kanoro age apply khlai manglak engka nai di borong no 20,000 khlai rejangnai o jaga last date of submission of application engkai 31st rejakha March ni engkai je candidate interested tongnai noro apply khlai nai di data entry operator class 12 pass tai 1 year diploma in computer khlaijak tongkha noro apply khlai manai engka haike no tongo ta kaisa nai di group D MTS omongkha A sirong ni bagai engka ta kaisa data entry operator tongo Assam oro unreserved rong ni bagai omo apply khlaina musungkha noro khlai di engka mono bahike apply khlainai noro saimana musungkha angkai nai tongdi video no paithak joratoi engko jagao tongnai di Assam engka Assamo noro ang ani description no PDF free renai noro nai di tomung no rena musungkha angkai Assam rok ni bagai engka noro nai di general terms condition am kicha pori nai di angani description no ri renai engka noro apply khlaina ni bahike khlaina engka boni form tongo email rijak tongo noni form no fill up khlai boni email lo send khlaijaknai engka angkai norok tomung no boni bagai confuse rong nang khangka angkai noro ano comment khlai di engka angkai iko boni oro rijak khanai di boni email rijak o jaga norok ni send ma khlainai di Google form po angri ruan namang khangka angkai o website bo engkai before 30 omo rijak nai engkai tomung no norok interested tongkha angkai qualification class 12 sanjak oro tai diploma in computer khlaijak tongkha nor apply khlai manai sini ST rong ni bagai data entry operator ro koroksa sheet tongo engkai je interest candidate nor apply khlai di khlaina musungkha angkai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko angkai subscribe khlai ready ang omo hai kwbangma job advertisement tai online information related video sanamo angkai tinin bagai am sunong situng jotono no hambai